Hallelujah, praise the Lord. Apni khan sob jon ke welcome kuri ase Nagamese Bible Stories YouTube channel te. Thik ase, aji bi ekta kahani huna jabole ase. Aru etu kahani to ase The Parable of Unmerciful Servant. Aru etu to apni khan pabo Matthew chapter 18 verses 21 para loi 35 te pabo. Thik ase, kahani shuru kurna jabo. Tetia Petro Jisu ke hudise, "Malik, ami laga bhai kokai ami ke bia piche bia kam kuri thakile, kiman bar tai ke maaf kuribo? Saat bar? Nohoi, saat bar nohoi." Jisu koise, "77 bar. Kile koile sorok laga desh eneka ase. Ek bar ekta raja tai laga sob kam kuria manu khan laga hisab kitab khan janibole mon hoise. Tai hisab kitab khan ke sa homoi te tai janise tai ekta nokor tai para 10,000 taka loise. Hoile bi wapas tira nai. Raja utu nokor ke matise. Utu nokor logote baki tirabole nimite poisa thaka nai. Itu nimite utu raja dusra nokor khan ke koise, 'Utu nokor ke dhori kena tai laga maiki bacha khan sob ke bikri kuri kena sob poisa khan ke tirai lobole.' Utu nokor itu huni kena raja laga osor te giri kena bishi kandise aru maaf mangise. 'Apni morom kuri kena olop rukhibi aru ami sob tirai dibo,' tai koise. Itu sai kena utu raja laga mon te bishi morom lagise, aru tai utu nokor ke koise, tai sob baki khan ke maaf kuri dise aru tirabole nalage. Tate para ulai kena utu nokor ekta manu logote jaise, jun utu nokor para 100 taka baki loise. 'Apni ami para jiman poisa baki loise, utu khan sob itya itya tirabi.' Aru tai utu manu laga gola te dhori kena maribole lagise. Utu manu utu nokor laga theng usor te giri kena kandi kena morom mangise, 'Ami ke morom kuribi aru olop rukhibi aru ami sob poisa khan tirai dibo.' Hoile bi utu nokor utu manu laga kotha namani kena tai ke dhori kena jail te rakhi dise aru tate thakibole koise, jiman tak poisa khan natirabo. Jitia dusra manu khan itu khan dikhise, tai khan bishi mon dukh lagise aru jai kena sob kotha raja ke koise. Itu huni kena raja utu nokor ke matise, 'Bia nokor, apni ami para morom mangise koi kena ami apni laga sob baki khan ke maaf kuri dise. Ami apni ke jenaka morom lagise koi kena maaf kuri dise. Apni bi utu manu ke enaka para morom kuri kena maaf kuri dibole para nai?' Aru utu raja bishi khong uthi kena utu nokor jiman tok sob baki khan tirabole na paribo, iman tok tai ke jail te thakibole dise." Aru Jisu kahani khotom kuribole homoi te koise, "Jiman tok ekta manu tai laga mon para tai laga bhai kokai khan ke maaf na kuribo, sorgo te ami laga pobitra Baba bi enaka hi kuribo. Amen."